friends, how's it? Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to a brand new video by Mrs. Makabeni. Okay, alright. I know that's right, a baby. Please make sure that you are subscribed. Please make sure that you like this video. Please subscribe. Please do not skip those ads. Ningakilingeni skip the ads. Xa kudlala umgaranto, mayibe ngathi kuseTV-ni. Xa kudlala umgaranto uyalinda, kanye uyosela amanzi. Yaba ubuye ke. Okanye uzulise already comments lo mzuzu kusadlala i-ad until i-ad iphele phinde ubukele. Ngiyaqonda because this is a growing channel, a baby. Bafazi, ixesha leliphondo liphelile sana. Liphelile but andiyazi uba yenziwe njani guys le bhola. Honestly, what is this? Iseyila lace. Andiyazi uba yenziwe njani ne. And umyenam akalothemba. When it comes to these things, hayi son, wayeka nozamazama. Kudala wayezama qha adinwe msinya. Ngoku sana uyondizulisela, andizulisele. So now I'm trying to undo this so that ndiyohlamba iinwele zam. And I'm going to wash my hair, ne? And then sana zippers 4. So once it's at 5, I'm going to go wash my hair, and I also want to I want to wash my hair, then the amarobos anyway. I don't know when is the last time I did amarobos, and it's been years, it's been years. Nakhona ndandiwenza high school, and then amarobos ndandiwenza ke ngoku like for a weave and stuff, yabo. But sana kunzima. Yazi engqondweni yam guys koringalanga uthi mzala, siyakubongela mzala, emzala sithi yalala. Hayi. Guys, sizoya Eastern Cape. Mother-in-law wam sehambile, uhambe Monday. So namhlanje ku-Wednesday. So sizamlandela nanomyeni wam, no-brother kaLudwe, I think no-cousin brother kaLudwe, but I think bazohamba separately. Then nanomyeni wam sizihambela. We're trying to decide if we are going to use one car or 2 cars now, because my husband might have to come back a bit early. Yo bafazi, eseskere sithuntu singumntu and siyandidika mna. Otherwise andiqhelanga ncam le ndawo ndiyokwenza kuyo intloko, ndandiyile. Bone laa nto I had to wash my hair. My husband and I were going, where were we going? We had to go somewhere, or we had to go to George, yabo. And then like my husband was like, tomorrow we have to go to George. Ndabe ndisandokhula intloko, zabe iinwele zam zinjani. Hey, so I didn't have time to wash my hair. I didn't have time to actually do any hairstyle. So I was like, let me drive towards enye indawo endicinga uba
ingane yesalon. Then ndaya xa ndifike ezivalwe isalon ndabuza komnye ubhuti bane-barber shop bona. Then one director, then ndaya phaa ke ngoku ndahlanjulelwa. Wandihlamba kakuhle shem, wandihlambisisa. So I'm gonna try and go there. Ndafika besenzomisisa intloko, i-braids. Ndabona uba bamenza kakuhle. So ndifuna i-free hand. Guys, umnyenam uphume efiveni. Ngoku ndizive ngathi ndinefiva. Bethunana. Amasho. Weske like yam immune system iyatekateka. Ngathi le ibeke umnyenam phantsi le ifiva sana, because umnyenam hardly ever gets sick. But lena sana uthe sayigolozela yabe isithi ndilapho ungandiqhibi kakubi. Ndinge some medicate. Weske umnyenam doesn't even like medication ndoxelela. Qomba kanti uzayisela le medication wabe naye eyamkela shem because he wasn't feeling well. Menzela i-ginger mixtures, ndimenzela khona bendingamenzela yona, imixube, iintoni. Hayi shem urayithi ngoku. Ngoku ichwechwe lam nangoku isimanga. Andiyazi into yale nto guys. Let me say goodbye for now. I will see you after ndibuye kulaa ndawo yohlamba intloko. Hoof wash and amaflerho. I wonder imalini bale bandibeza intloko etrain ke mnake. Imalini amaflerho guys. Unamagqithile 100 rand. No, 120, 150. Ndawagqiba kudala some before 2016. Ndizigcinile eli phondo. Last time ndizikhulula ndazisika neenwele sana. But I was like, kuyafana. Noba ndicela uludwe. Andimtrusti ngeenwele zam. Otherwise, papa iintshomi zam. We have conquered. Baca debat. Nak ada tunggu kamar dia kan. Bapak tu akan baca di sana. Baca. This is me coming back from a salon. Bandiflechile bandenza i-edges. I think bandenze kakuhle man. I think bandenze kakuhle. Ndenzela uba nditsaleke yebo xa ndithwele iqhiya ndingasose ndibe namanqoba ngaphantsi. Mandingene endlini sana. Chomi zam, I'm packing and decided to pack today.
so that even if we go ngomso ebusuku okanye the following day ndiyazi uba ndiredi. Of course all brand new ndiyabapakisha. Unpacking these. The duke for this dress incinci, so la mama she's going to extend it for me. Yho, masengayilibali bafazi. Dress number 1. Alina Nayas. I love this duke, it's big. So this is the apron. Guys, that dress ka Andile, but the actual dress is not back. Bafazi, I think uzipho walena yazi maqhaqhekile. Did I fix it? Say out. I didn't fix the zip, so don't know what in the because this is a quick job. It can easily never done easily by tomorrow. So 1, 2, 3. Guys, inside on men I has pakishes dresses. Cause that is maybe the last time the paya. I'm sure. I mean Bashas they are pinned, but I don't know how I feel. So the duke and the apron. These are too big, yo.
Bags packed, Genono, ready for the road. Usambeni. Eclipse la mura. Wonke umuntu beliphansi bamanje. La iqhuba la out mhlophe fitshane phaa kwamthatha light esencane Queenstown. Sihamba nosana olushasha sizolivula ezikhona. Imall yethu ayisesekho sezantsi. Khaya nantsi imall yethu. yazi siyani ke yazi eve save Eyona dolophu yenu yiyo lena. Sanumani sithi idolophu yenu yiMthatha. Abazuyilibala yonke loo nto. Siyana sigalelekile. One thing about you, awuvani nesigcawu sana. First thing.
Kamezam, finally, sifikile. Lapha emtyandini. Inyawo zidongile, zidiniwe, sick and tired. Now we can refresh and relax. Peace out from me, Mrs. Makabeni. It's bye for now. See you on the next one. Bye.